Kunan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisapan ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, at king pangasubli da ring mete, king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu pu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ding limang misterios king tula. Ing mumunang misterios, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu pu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami ketang api king impyerno. Iuli mu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na kung mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Antonio de Padua. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamandalo ning Nuan a Birhen king pinsan nang i Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Antonio de Padua. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangabait nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu pu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ibie mu kanayu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na kung mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Maligayang San Antonio de Padua, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na kung mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Antonio de Padua. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangalilit, pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu pu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na kung mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Antonio de Padua. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie mu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keka matatangis keni king karanan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus ning pangalako mi keti sulip, Ipakit me kekami i Jesus, a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o pamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba mi ngang paintulun a bagnan pengaku nang Jesucristo a Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan mi kalamnan at lain ming akamtan ing pangaku ra. King uli mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ibat king kekaming sadyang lugal, balen na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan. Uling Ginu, abe mi ya naman, king tula mi at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Ngeni miras kami keni, Ginu, king bayung pastulang pinili mu. Akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Kapatad, mitipun ta ngeni ban gampanan ing novena ta king pakamalan tang patron, ing Ginung Jesus a mayap a pastul. Kambe ning kekatang dapat kasalpantayanan, kapurian at pamanyawad saup, ipagkalub na sa ning malugud a Dios ing keyang grasya a papasyag na king kayaduanan na niting novena. Abe-abe, salpantayanan tamu, iya ing mayap tang pastul a lilingap kekatamu at midadala king malabung a pastulan. At lalu na pang petunayan ing alang angga nang lugud, inyang dinau na ing bie na para kekatamung kawan na. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mebie, idalit ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra, at ngeni tinalakad ban isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan, Ginung Jesus, tibu ra ning Ibpa, mikakaluku ing kasalpantayanan mi keka, keka ing tune kalingapan atyu na, e na ke mangailangan nanu pa man. Ginung pastul mi, keka payampunan kami. Kristong Jesus, migligtas king meto ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e na ganap ing kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampunan kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pang pasibayu, king kasalpantayanan mi papasyag mi ing pamanaya mi kaniti. Ginung Jesus, payampunan kekami. Panalangin king kasyam a aldo. Ginung Jesus, kilub ding siyam a aldong pamagsadya, metung mu ing aduan mi king Ibpa, kapamilatan mu ing Banal a Espiritu. Aduan mi king ikami ngan maging pastul kaming miyubug king pusu mu. Mabiasa ke sanang lumingap karing taung mipagkatiwala kekami, agpang king alimbawa mung likuan. Atularan mi sana ing pamidaun mung bie karing kapatad ming kulang a bie. Adake mi sana ing nanumang atyu kekami, ban miganap ing bie ding malungkut, mangainipan, malilili, mililele, mababating, at maranup. Akapnuan mi la sana king nanumang kakulangan da. Kanita, abe-abe keng marap king kekang ganap a e magkulang king nanumang pamangailangan mi anting tau. Iti aduan mi kayabe mu, O Jesus, at kayantabe ning Banal a Espiritu, metung mu king kadiosan, mangga man king alang angga. Amen. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, Ginu. Dakal la karing alagad nang Jesus ding sinabi, "Masakit bina ing tuturu nang iti, ninu mu ing makatanggap kaniyan?" Agyang alang sinabi kaya, i Jesus balu na king bubulung la ding keyang alagad tungkul king tiru na. Inya ngana karela, "Makalingasngas karing isip yu yan? O pota pa kayang akit yang magbalik ing Anak ning Tau king lugal a keyang penibatan? Ing Espiritu ya ing babie-bie, ing katawan ala yang aibie nanuman. Ding amanung inapse ku kekayu, espiritu la at bie. Dapot atin mapilan kekayu a e meniwala." Uling i Jesus, balu na ibat pa king kamumulan ning ninu reting e bisang salpantaya, at nung ninu ing magtaksil keya, at digdag na pa, "Iti ing sangkan nung bakit sinabi ku kekayu, king alang milapit kanaku, nung e nya papalyarian milapit Ibpa ku kanaku." Pauli na nita, dakal la karing alagad na ring pepainggulut at e na bisang makiabe kaya. Inya nganang sinabing Jesus ring 12 apostol, "At ikayu man, bisa ko galang mako mu naman?" I Simon Pedro nganang mekibat, "Ginu, kaninu ke pamunta? Atyu la keka ring amanung makapagkalang bie, at ngeni apaniwalan mi't balu king ika ing Kristo, ing Anak ning Dios a mabie." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at migunam king ditak a katahimikan. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu at kaisipan, sasamban da ka at pasalamatan, uling pigkalub me ing bugtung mung Anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Sasamban da ka at pupurian balang aldo ring bie mi, uling Ginu, kikilalanan mi ing kekang kayupayan, at alang sangkan nung bakit ikaming kekang anak, milisya kami king dalan painturu keka. Uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan. Uli ning kalamidad, mebalisa ing kekang kawan. Mikawa-kawani kami at mibili king maragul a kapikakunuan. Mesukad ing kekeng kapibabatan, mesubuk keka salpantayanan. Anti ke mung tupang melili, mesugat, menasakit at mikawa-kawani. Dapot ngeni, ikit mi iti e anting kaparusan, nune kaniti mi pa lalung penamdaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli niti, kikilalanan da ka bilang kekeng mayap a pastul. Leko mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya, at pepamisanan mu na ke man king ligtas a lugal, ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman, mepawi at milako ing kekaming pamagalinlangan, uling mitala king banal a kasulatan, ing metung a mawala, keka yang panintunan, uling ala kang buring miwale king kekang kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal, nung nu mu papakit at babiayan pasibayu ing kekeng kapanayan. Biklat mu kami isip at panimanman, antimong talatuki mu, at ngeni tutuburan ban ipasiag mi naman karing aliwa ming kapatad, na metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati, lilingap kekami at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid ning mapait ming karanasan, Ipakiwari at itubud mu ke ngan sana, ban ikami ing maging sala karing atyu king karalumduman, ing tukud karing mitatakid, ing kalait karing malilili, ban ika mu ing mayap ming pastul, ing menipun king mikawakawani mung balayan. Anyawaran mi sana ing upaya ning kekang Banal a Espiritu, ipagkalub mu sana ring kekaming kayadwanan a ipanigapu mi kaniting nobena. Sabian tala pu ring kekatang kayadwanan. Lalung-lalu na, ipanigapu mi manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekeng kasilbian keka. Metung a bage anung e king kekang pamanaid at kaburian, malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastul, kekeng aligan, keka pagkatiwala mi ing e gana-gana king bie mi. Atularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekang kawan. Ba kaming maging karapat-dapat a talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan, karin ing kekang kapasnawan. King kekang lingap, tune kaming kumayap. King kekang lugud, miyubug kami king kekang kayarian. Anung nu ka mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Trisayo king mayap a pastul. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a liningap at mekisanmetung king bie mi. Ika ing lilungan ning Espiritung Banal, ban upaya na kekami ipabal, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipurit ka at mirangal kapilan man. Amanu ning Dios, ikang mituburan ban manaral, pastul kang minye panaun king pamanurung alang likat. Ban pamibie-bie mipnung lugud daptan ming sukat, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipurit ka at mirangal kapilan man. Dios a makisanmetung, ikang mituburan ban magmisyun. Pastul kang talapanipun karing mikawakawani, melilit mababating keka lang penintun, kekatang aligan, kekatang parangalan. O aligan ming mayap a pastul, mipurit ka at mirangal kapilan man. E na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastul ming nuan. King ligtas a kabilian, kekami mu yang daralan. Makapasno pipagpainawan, keka mu pang babantayan. Kekatang aligan, kekatang parangalan. O aligan a mayap a pastul, mipurit ka at mirangal kapilan man. O talasuyung migkasakit, tune lugud keka yang ipakit. Pastul a migmalasakit, karing kekang kawan menasakit. Kaligtasan keyang linapit, karing maliligalig mayayalipit. Kekatang aligan, kekatang parangalan. O aligan mayap a pastul, mipurit ka at mirangal kapilan man. Pastul kang talataid, karing taung mitatakid. Pamarug mu't tukud, kekami yang ibukud. Karing mikakasalang kapatad, kekang tuturuanan, patawad gagawad, kekatang aligan, kekatang parangalan. O aligan a pastul, mipurit ka at mirangal kapilan man. Pastul king tahimik, e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya. Kekami yang tiru't inanad, pamanaus king mayupaya. Ban naman kekaming ibulus, grasya karing talasalpantaya. Kekatang aligan, kekatang parangalan. O aligan a mayap a pastul, mipurit ka at mirangal kapilan man. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul a migdaun bie, tutukian at sugang pialimbawanan king bie, king turun at dapat pepakilala, king pamamie mikakabie, kekatang aligan, kekatang parangalan. O aligan a mayap a pastul, mipurit ka at mirangal kapilan man. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu pu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Basang keni. Panalangin kambe nang Maria, Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan. Pastul kang talataid king tune santungan. Sasalpantaya mi na kambe nang Mariang indu mung liningap keka, apakirasan mi mu naman ing paintungul mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung indu. Uling e na alulan ing lugud na king meto yatu, inya sat penibala ne kekaming anak na, ing ampunan ne ing indu ning mikabus. King keyang pakamal indu, miyanad kami karing alimbawa na, mebiasa kami karing panalangin na grasya kakamtan mi, painturu king keyang kayarian. Mipnu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na, indu mung liningap at indu ming pakamalan. Ninu mo ta ing paimburis king anak na? Indung manasakit king pamagkasakit da. Ninu mo ta ing sumese karing anak a luyung-luyung, anak a alang kapupuntalan? Ninu mo ta ing manaru karing anak a tinabug, milako gana at mikasala, nune ika indung Birhen, kekaming talasaup at talapatnube? O Maria, Divina Pastora, miyubug kang Jesus a meging pastul mi at talapaglingap. Ipanalangin mu kami ban tune keng milapit kang Kristo. Saupan mu kami ban matatag ming arapan ing kapagsubukan a daranasan mi, at ban mibabata karing panalangin ming balamu mu e mipapakibatan. Katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, ban kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu, alang tuknang pupuri at pasalamat king Dios Ibpa, kagum ning Banal a Espiritu, mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapatnube, ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting novena, papasyag mi ing lubus kapasalamatan keka. Pigkalub me ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud a peparanas na at ikit mi ing metung yang pastul a minantabe king kekeng bie. Atatalastas mi na anggang ngening kasalukuyan, atyu la ring banal mung gamat a alang tuknang maningat, manaid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pagkapilitan ming daraun king kekaba ning pamagnovena mi, makasaup la sana king pamibayu ning pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu at ing pamagsadya mi king kafiestan ning kekang Anak a mayap a pastul. Lubus keng misasanmetung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalukub king kekang pamanganlung, ban kanita, e ke milisya kapilan man king kawan a tinipu na, angga king idala na kami king alang anggang pastulan a pangaku na, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Talakad ta pu. Biklat ming panibayung tipan, pastul da kati kaming kekang kawan, talatuki kami tutuburan, king bayung yatu bayung pastulan. Parati mi na ngening papasiag, lugud at kapanayan yang sunlag, king kasalpantayanan mibansag, alang anggang lugud mu pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Pung banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, anti mu rin ing kapasalamatan ding pastulan ning Barangay San Antonio. Barangay Captain John Edward Datu, Barangay Pastoral Council San Antonio, Randy Balingit, Victoriano Pagku, Gloria Garcia, Avel Guevara, Roel Montero, Ener David, Thelma Pantoa, Lucy Nakpil, Juan David, Armando Mercado, Narciso Lampa, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan da naman pu ri LB Sison, Bernie Gonzales, Ray Lizelle Rublico, Ricky Shane Rublico, Antonia Ungcad, Frances Fiona Perez, Eduardo and Frida Gomez, Romalyn Enriquez, Mr. and Mrs. Romael Nicdao, Kate Regala, Anthony Butiu, Michael Pineda, Arthur Atienza, Rosie and Junjun Butchu, Ronald Butchu, Mr. and Mrs. Joselito Butchu, Mr. and Mrs. Ruel Umali, Maricar Butchu, Mrs. Caridad Butchu, Miss Consolacion Ungcad, Amelia Cunan, Edgar Lunar, Mr. and Mrs. Melquiades Pineda, Eli Gat Polintan, Jerry Aguas, Mr. and Mrs. Seferino Bergamento, Mary Ann Mercado, Hermie Mercado, Mr. Virgilio Pineda, Zenaida Pagku, Marilyn Piñon, kambe da pu ring karelang pamilya. Jesse Arsiga and family, Mr. and Mrs. Dioscoro Pineda, Aurora Yalung, Preciosa Pineda, Jason Elula, Mr. and Mrs. Rick Yalung, Zion Chamson, Dan and Sonia Tolentino, Mira Fecando, Lolita Pineda, Norma Sumang, Ephraim Chamson, Mr. and Mrs. Jerry Liwanag, Miss Carmelita Ferrer, Corazon Kalilung, Miss Luz Angeles, Amor and Net Katakutan, Antonio Principio, Anita Butchu, Roy Dimalanta, Julieta Sanggalang, Mr. and Mrs. Alejandro De Leon, Mr. and Mrs. Aldrin Gueco, Brian Mercado, Alejandro De Leon Jr., Mr. and Mrs. Bienvenido Manalo, Mr. and Mrs. Ricaredo Manalang, Mr. and Mrs. Amor Ramirez, Angela Reyes, Dr. Alfredo Nagit, Mrs. Nanette Datu, Mr. Roman Dimabuyu, kambe da pu ring karelang pamilya. Mr. Ledy Dimabuyu, Mr. Jojo Espinosa, Marina David, Ramona Cortez, Rose Cortez, Marilu Cortez, Rolando Cortez, Eduardo Cortez, Arturo Cortez Jr., Mr. Raymond Montemayor, Mrs. Isabel Bautista, Maria Magdalena Navarro, Ernesto Zabala, Rosen De Leon, Filemon Navarro, Mr. and Mrs. Elia Santa Cruz, Annie Bautista, Mr. and Mrs. Herson Agkawili, Mr. and Mrs. Lorenzo Nakpil, Mr. and Miss Engineer Jerry Nakpil, Mr. and Mrs. Louie Nakpil, Casey Mendoza, Neil Patrick Mendoza, Anthony and Ses Novio, Anita Cabrera, George and Ivy Galang, Alona Tubig, Rose Martinez, Mr. and Mrs. Felipe De Leon, Mr. and Mrs. Rodel De Leon, Adora Baluyot, Dimailig family, Rivera family, Angel Cunan, Avelino Sikat, Andy and Rosa Sinamban, Mirna Naga, Alex and Daisy Pineda, Joel Rosario, Janina Castro, Fritz and Josel Galura, Melissa and Gildo Patale, Luigi Gamboa, Sally Guevara, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention nang Athena Beatriz Dionisio king kayang third birthday, para pu king complete healing nang Ann Gomez, king safe travel nang Marcelina and Ferdinand Ocampo. Antimurin, iyabe tala naman pu ring kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mrs. Mirna Naga, para king special intentions dari Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Andre Ann Simbulan Charon, Nilo and Liza Seron, king birthday nang Bel Beltran at Gloria Matic, para king quick recovery dari Rosita and Lea Laksamana, para king alang anggang kapaynawan ding kaladua dari Fe Muñoz king kayang 5th death anniversary, Danilo Briones king kayang 11th death anniversary, Benjamin Labung king kayang 9 days, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Salvador, Lucia, Crescencia, Agripino, Palermo, Mamerta, Siriaco, Alan, Susana, Gloria, Jesus, Apolonio, Virgilio, Nestor, Noriel, Herminio, Rosario, Gian Paul, JC Eris, Ervin John, Leonarda, Juanita, Segundina, at Javier. Kaladua da naman pu di Avelino, Lourdes, Florencia, Sixto, Benjamin, Rosa Roman, Pelaya, Rita, Octavio, Conchita, Cristina, Marcelino, Arturo Senior, Dominador Senior, Antonio, Arsenio, Apolonia, Emerito, Carlos Miguel, Lorito, Sisinio, Gregorio, Alberto, Juan, Herminia, Paulino, Pasencia, Ignacio, Sofia, Denise, Fernando, Normita, Baby, Ernesto, Jesus, Felipa, Pedro, Oliver, at Ernesto. Pabengi pu karing sabla, ing manimuna pu king kekatamung kasiam a aldo novenario ning kekatamung pakamalan a aligan ing Mayap a Pastul, yapin pu ing Assistant Director ning Archdiocesan Commission on Catechesis, yapin pu i Reverend Father Ramon Vasquez Torres. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pupupusan taya iting kekatamung nobena king kapiestan ning maltang patununan, ing Mayap a Pastul. Ing Mayap a Pastul, darinan na katamung bie, at bie labis-labis. Isadya tala ring kekatamung sariling marap king Ginu, kambe ning kapanisyan at kapakumbaban. Ika ing dalan mi papunta king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ika ing katutuan, magdalang tune katimawan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ika ing bie at kaganapan ning bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. King Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, matas a banua, ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya matas a banua, kapayapan karing tau, karing tau. Pupurian, parangalan, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian, parangalan, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau. Pupurian, parangalan, paligayan, sasamban da ka. Pupurian, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan ning danum ning binyag, dinan mung bayung bie ring talasalpantaya. Kapilan man sana e ke duruku king amuyut ning dewakan, nune manatili keng dapat-tapat king pigkalub mung kalam ning bie. Panuanan ming balayan ning Dios keti king parokya mi, ngening pupupusan mi ing nobena na ning Mayap a Pastul. Ing Ginu ming Jesucristong mabibie at magari, kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat ding Apostol. Ing kapulungan king mabilug a Judea, at Galilea, at Samaria, mika maragul yang kapayapan. Meragul ya at merakal ya kabilangan king kapamilatan ning saup ning Banal a Espiritu. Sinulung ya king pamibiebie nang atin takut king Ginu. I Pedro, dinalo ya karing talasuyu ning Dios, karin king Luda. Atagmuan ne karin ing taung milagyuan Eneas, metung a paralitikung 8 nang banuang makarate. Eneas, nganang Pedro kaya, i Jesucristo ulwan na ka, mibangun ka at ituklip mu ing pagkeran mu. Kanita mu rin, i Eneas mibangun ya. Ding sablang tau Lida ampon tau Sharon, ikit de at mekonberti la ngan king Ginu. Karin naman Jopa, atin metung a babaing milagyuan Tabita. Metung yang talasalpantaya. Lalabas na ing pabilug a panaun na king pamalapat mayap at king pamanyaup na karing kalulu. King panaun a ita, mesakit ya at layun yang mete. Inimu ra ne bangke at binurul king kuartu babo. Ing Jopa, e ya binang marayu king i Pedro atyu Lida. Mitubud lang adua katau kaya, kambe ning anti kanining panabilin. Mamalagua ko sapung dumalo keni kekami, nung malyari, ngeni mu rin. Inya i Pedro, migayak ya at tinuki karela. Inyang karas na, tiki ne king kuartu babo. Ding sablang mebalu migumgum la kaya. Tatangis la't pakit da kaya ing kamisat aliwa pang imalan, a tei nang Dorcas, kanitang kayabe ra la pa. I Pedro, pepalwala no ngan king kuartu, kaybat sina Claudiang menalangin. Kaybat, inarapan ne ing bangke at ngana, "Tabita, mibangun ka!" Migmulagat ya, at inyang ikit ne i Pedro, mibangun ya. I Pedro, inabut ne at seupan neng tinalakad. Kaybat, inaus no ngan ding talasalpantaya at ding mebalu, at inarap neng mabie karela. Ing balita tungkul kaniti mikalat king mabilug a Jopa, at dakal lang tau reng meniwala king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Nanu kaya ing ayablas ku king Ginu para king sablang kayap a depatan na kanaku? Nanu kaya ing ayablas ku king Ginu para king sablang mayap a depatan na kanaku? Mayap, mayap. Nanu kaya ing ayablas ku king Ginu para king sablang kayap a depatan na kanaku? Idaun ke ing kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Nanu kaya ing ayablas ku king Ginu para king sablang mayap a depatan na kanaku? Tuparan ku ing panata ku king Ginu, king arapan na ning mabilug nang balayan, ing kamatayan ding tapat kaya, binang maulaga king Ginu. Nanu kaya ing ayablas ku king Ginu para king sablang mayap a depatan na kanaku? Ginu, aku ing talasuyu mu, alipan mu ku, uling Indu alipan mya naman. Keka idaun ke ing sakripisyu ning kapasalamatan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Nanu kaya ing ayablas ku king Ginu para king sablang mayap a depatan na kanaku? Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya. Ding amanu mu Ginu, espiritu la at bie. Atyu la keka ring amanung makapagkalam bie alang angga. Aleluya, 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 aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ding dakal karing alagad nang Jesus sinabi ra, "Masakit ing sasabian na, ninung makatanggap kanyan?" Dapot i Jesus mismu balu na king mibubulungan la tungkul kaniti. Inya ngana karela, "Magugulu ko isip tungkul kaniti? O nung akit ye pa ing Anak ning Tau magbalik king kabilian na king minuna? Ing Espiritu ya ing babie-bie, ala yang aibie-bie ing laman. Ding amanung sinabi ku kekayu, espiritu la at bie. Dapot ating mapilan kekayu e maniwala." Uling manibat pa king kamumulan, balu na nang Jesus nung ninu ring e maniwala at nung ninu ing magtaksil kaya, ngana pa, "Iti ing sangkan nung bakit sinabi ku kekayu, king alang milapit kanaku, subali mu nung burian ning Ibpa." At manibat na kanita, dakal na la karing alagad na ring pepainggulut at e na mekiabe kang Jesus. Inya sinabi nang Jesus karing 12 alagad, "Ikayu man, bisa na kayung mako?" Mekibat ya i Simon Pedro, "Ginu, kenu ke pamunta? Atilu ke karing amanung babie-bie alang angga. Maniwala kami at balu mi na ngeni, ika ing banal ning Dios." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu. At tatandanan ku pu inyang tauli ming mig-Christmas party reng pari. Gewa mi pu keng sakop kang Father Marvin, ya pung menayus king lugar. Ding aliwang parishioners, tinuki la pa kanita para makisanmetung ketang kekaming Christmas party. Na pung karakal ing pamangan a uling kanya-kanyang dala, labi keng apat, labi keng lima. Aku pu ing makatutuk kanaku, ita pung ice cream, ating migdalang bila-bilaong pansit, ating ulam, ating kalame, ating pang tusuk-tusuk. Anyang mipasubu na ke pu karetang tusuk-tusuk, e mi na halus agalo itang pamangan. Ating pang lechon. Balu yu nang gewa mi, anyang mayari na pu ing party, pepalwal da no pu retang pilulanan Sharon. Ngeni, ining pari keng sakop, makatula ing gewa na. Anyang akakit na na ke pung kukuang kanya-kanya nang idala. Obat tinigtig ne ing Balutin Mo Ako. Maka-background music ke pa pu. Talagang maili kami. Siguradu ku, ikayung magtau bukas. Ninu pu ring magtau bukas? Pakitas yu no mu ring gamat yu. Baka ta balu mi la ring puntalan me. Siguradu pu ring magtau bukas, bukud pa ketang tau ra, atin lang pilulanan, uling siguradung karing makipamiesta, atin kang papagdalan. Nanung austa mu? Sharon. Obat kaya, mengana ka, mabsi na ka, kaybat sabian mu pa, "Pwede ku pung magdala kanine, pasalubung ke mu keng bale, o kaya, aburi ke ini, buri ku potang apunan, o kaya bukas, e wari, potang ing ulam, aburi me, kaybat irinef me, kaybat kabukasan." Nanung aus kanta, potang retang tagan-tagan? Abu, ipali me, ne king kanyaman. Buri mu, manatili mung alalasa. Perhaps the reason why potang aburi mu ing pamangan, aliwa naman itang magdala ka para mu ke sarili mu e. Aliwa naman ing ikang kumabsi. Potang migdala ka, dilinan da ka mu. O, pagdala me i mamu. Mekipamiesta ka kang dara mu, e mekatuki mamu, o mamalut ka pagdala me i dara mu. Tula mu mu na itang tikman mu, aliwa mu ikang manatiling makatakman, pati na ring e mekapunta, mirinan la, mirakayanan la. Manatili ka ketang tikman mung lasa at pamangan a kekang aburi. Ikayu pu, e wari atin tang balik-balikan a pupuntalan, potang atin kang aburing lugar, balik-balikan mu ne yan. Puntalan me kasi you want to stay enjoying the food a babie makayapag. Kapatad, kaniti pung tauli nang aldo ning kekatamung nobena, dimdam taya pu ing ebanghelyu. Paruminggu mekasimba kayu. Nanu pu ing ulit-ulit a sasabian ning Ginu kareng kayang ebanghelyu? Aku ing tinape ning bie. Amemorya yu ne, uling halus aldo-aldo. Siguru pu magtaka kayu, ot balamu ulit-ulit ya ing ebanghelyu. Kaybat ing Ginu ngana, kailangan ing mangan kayu king laman ku, minum kayu king daya ku, ba kong mikabie king sarili yu. Kulang na mu ipasubu ne ning Ginu kekatamu ing kayang katawan at daya, ban takman tamu at kamtan tamu ing sustansyang babie na. Pero ngeni pala, kapatad, kalupa na ning metung a pamangan a inuli mu, Buri mung manatili meng alalasan at atatakman, the same with the Lord. Ing palang pamagkomunyon, e ya mu pu pamananggap. Pamanatili ya. Pakiulit pu, pamananggap. Sikan taya pu, pamananggap, pamanatili. Ing pamagkomunyon, ing pamakinabang kang Jesus, pamananggap ya at pamanatili. Reni pu ring amanung bakalan tamu. Ninu kekatamu ing maniwala ya na potang tanggapan ne ing banal a ostia, maniwala yang iti ya ing katawan nang Kristo, ing daya nang Kristo? Tas yu pu ring gamat yu. Ninu ring maniwala? Itamu ngan. Maniwala tamu. Inya potang bie re kekatamu ing katawan nang Kristo, katawan nang Kristo nang sabian tamu, Amen. Ing kutang, tinggap me uling maniwala ka. Ing kutang a maragul, nanung maging epektu na keka ning pamagkomunyon mu? Nanu ing bubungan na keka ning pamananggap mu king katawan at daya ning Ginu? Nung baga king panulu, atin ya pang bisa keka? E ko pu manamdaman, pero ita ngan ing kay malilyari kekatamu ini, kaybat tang mekinabang, misan tamu mung kalingwan. Malagwa tang kalingwan na sinimba tamu at tinggap taya ing katawan at daya ning Ginu. Mapia pa itang ulam a pengan mu, e me akalingwan, migdala ka, migbakal ka. Obat malilyari potang magkomunyon tamu, kaybat tang sinimba, antimong ala. Antimong ala tang tinggap, antimong e taya tinggap ing katawan ning Ginu. Bakit? Uling e tamu manatili. Ulitan taya, manatili. Nanung manatili? Manatili ka ketang pamangilalang atin kang tinggap a grasya. Ninu ing tinggap mu? Ing Ginung Jesus. Kaniti pung pamipuri tamu king mayap a pastul, ne pu. Nung itamu mayap tang tupa ning mayap a pastul, kailangan tanggapan taya at manatili ta kaya. Nanung sinabi ning Ginu? Manatili ko kanaku at manatili ku kekayu. Ipanalangin yu kami pu, ikami mu naman pari. Ikami pa naman pari, potang makinabang kami, maragul yang dili tang kekami. Ale? Ne karagul itang ostyang pitnan mi at idake. Nung baga keng makipangan keng misa, ninu reng mabsing dili? Ring pari, kayu na mekibat. O makananu, small ya itang kekayu, extra large ya itang kekami. The more the challenge, ne pu, the greater the challenge na tinggap ke i Jesus, metung kung paring mekinabang, mekinabang. Kasanting na, ne? Kekatamung Kapampangan, e ya mu kabud megkomunyon. Nanu ya? Mekinabang, tinanggap kang kalam, mebendisyun ka. Balamu pu nyang malati kami. Kaybat ming sinimba, mibubungil keng wali ku, ana pung apu ku, ikayu, kaybat-ibat yu pang mekinabang. Ika, ika, kaybat mung mekinabang, manatili ka. Manatili ka ketang pamangilalang tinggap me ing kekang talapangabus. Manatili ka ketang kapasalamatan a mekinabang na ka na naman. Manatili ka ketang panalangin mu na sana tinggap me i Jesus, mayakit ya keka i Jesus. Sana pu pakatandanan ye ining pamiguna maini. Aku pu pakatandanan king ining amanung iyapse kung ini. Uling kalupa yu, daratang mu naman kanaku itang kaybat kung mekinabang, akakalingwan kung atyu kaku i Jesus. Nanung aus tamu pu kening lulanan na ning ostya? Tabernakulo. Pero potang mekinabang ta pota, nanu tamu? We are the living tabernacle. Sabian mu keng kasiping mu, ika ing mabie tabernakulo. Uling darala me, nung darala me, dapat numanu ka? Manatili. Nanu ing pamagkomunyon? Pamananggap at pamanatili. Manatili, nganang San Pedro, e ke mako, Ginu, manatili kami at manatili ka kekami. Bayu ka sana matudtud ngening bengi at bukas king pamanyimba mu, parati ta sanang kukutang, what are the fruits of Holy Communion? What are the fruits? Nanu ing maging bunga na ning kanakung pamagkomunyon? O pota galang meging ritual na mu. Balamu ulit-ulit ku nang gagawan, e ku na tatandanan ing maragul a grasyang kanakung tatanggapan. Bali pu ing makatakut dili, potang ing kekatamung gagawan, maging mechanical na mu. E ta na panamdaman, e ta na kikilalanan, e ta na manatili ketang kapagmulalan at pamangilalang megkomunyon tamu. Kekayu ngan pu, dakal a salamat king pamanatili yu at pamanaya kanaku. Salamat pu. Alang minuli, alang meko, pero balu ku nanung sasabian yu. Sana uling metauli ya mung pakakuyad na namu. Talakad ta na pu at manalangin tamu king Ginu, potang tatanggapan ta ya bilang pamangan ning bie. Manatili ta sana king pamangilala at pamipasalamat king alang kaparang kalam, grasyang tatanggapan tamu. Nga tamu pung makibat, Jesus, Ari ning bie, pakiramdaman mu kami. Ulitan ta ya pu. Jesus, Ari ning bie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang ausan dang Kristianu ing karelang sarili. Datang ya sana ing aldo a itagulaling da king Dios ing karelang sarili. Antimo ing gewa nang San Pedro, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, Ari ning bie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pari a ating kasuyuan pastoral, manakit la sanang panaun siklaud king pamanalangin, ban ayawad mipnung kababan king Ginu ing karagdagan ning karelang kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, Ari ning bie, pakiramdaman mu kami. Para karing ating pamag-alinlangan king karelang kasalpantayanan, mikasikanan la sanang makasupil karing sagabal a mililisya karela, king pamangilala kang Kristo a mumugit king karelang bie, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, Ari ning bie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang ausan dang Kristiano ing karelang sarili, dapot e ra balu ing kabaldugan ning karelang kasalpantayanan. Atuklasan da sana ing makapagmulala nang turu at bie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, Ari ning bie, pakiramdaman mu kami. Para kekata ngan, kapilan man sana e ta bubulung laban king Ginu, nune tanggapan ta la ring keyang amanu, kambe ning mabilug a kasalpantayanan at kapanaligan. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, Ari ning bie, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Jesus, Ari ning bie, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, kenu ke pamunta, manatili ke keka, uling ikang Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, pakamalan ku kang Kristo, ban iting daun tamu, tanggapan na ning Dios, mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. Ibpa ming milalang, tanggapan mu reting ain ibat king kekang pamilya. Kaulan mi sanang matalik ing bie a pigkalub mu kekami, at akamtan mi ing alang anggang kalam paingaku mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian da ka at pasalamatan, lalu na kaniting panaun ning Paskua. I Kristo midaun ya para kekami. Kabang yampang ne ing kayang katawan king krus, ing kayang ganap a sakripisyu meging katuparan de ring sabla. Kabang daraun ne ing kayang sarili keka, karing gamat mu, ya ing kekaming pepakit ing kayang sarili kekami, anting pari, altar at kordero ning sakripisyu. Uli nita king tula ning pamanyubling mebie, kakablas ming kapurian keka at ngaming pupuri. Itangan. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Hosana, kakatas-katasan. Hosana, Hosana, kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Itangan. Nuan, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, katas-katasan. King katas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, pagparalampu mi, itubud ming banal mung Espiritu kareting tinape at alak, ban magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing disipulu na at ngana, tanggapan ye iti ikong ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikong ngan, minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ning bayu't alang anggang tipan. Mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu bie mi, Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang Maligayang Ibpa, ikaming balayan nang Kristo keting parokya na ning Mayap a Pastul. Mamupus kaniting nobena, gaganakan mi i Kristo ing kayang kamatayan at pamanyubling mie. Daraun mi ya ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan, pasalamatan da ka, biren mu kaming talakad arapan mu, ba kaming sumuyu keka. Ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya na, gawan na kaming metung ning Banal a Espiritu. Ganakan ming Santa Iglesiang makalaganap meto yatu, gawan ming ganap king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispo Emeritu mi, i Mard at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la ring sablang meyangu na bie, tanggapan mu la king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat mirakayanan king bie alang angga. Kambe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose ing kayang banal a esposo, ding manay apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi. King kapamilatan na, kambe na at keya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe tang maus king Ibpa, king panalangin tiru ning Ginu kekatamu. Itangan pu, kiabe tamu. Ibpa mi, atsu ka Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning pakalulu mu, parati kaming mikabus king kasalanan at kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong Talapangabus mi. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristong sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud ta pung ibie ing kapayapan nang Kristo. Peace be with you. Peace be with you. Kapayapan pu kekayu. Pakamalan ku kang Kristo. Lawan me, tangalan me, oyni ing katawan nang Kristo, oyni ing pamangan tamu, tanggapan taya at manatili ta sana king kabanalan uling tinggap taya. Ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ding anggang mig-serve kaniting misa, choir, Comelec, usherettes, Knights, EMDC, kanaku la magkomunyon. All those who serve. Muna la reng choir. king kakulangan ku kapilan man, e ku kagisan, uling sabla kaya manibatan. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ingatan mu ku la ring linigtas mu kang Kristo. Ika sanang mikabus kapamilatan ning kayang pamailasa't kamatayan, manatili kami king lugud na. Ikaming mekinabang king katawan na at daya, manatili kaming mipapasyag king magligtas nang upaya karing bie mi. Yang Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu. Mayap a bengi pu. Kaniting kabengian king katataulian na ning kekatamung novenaryo anting kapagsadyan king kafiesta na ning kekatamung kamalan a aligan Mayap a Pastul, den pung menimuna at mekisanmetung ampo pang midaun kaniting misa, pasalamatan tala pu ring kaparokya tamu king pastula na ning San Antonio. Dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. Bukas pu, yapin na ing kafiestan, yapin pu, reng misa tamu, ila mu rin deng misang Domingo. Alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, alas 4 ning gatpanapun, alas 5:30 na ning gatpanapun. Den pung offerors tamu, keta pung mumunang misa, den pung PPC, PFC, AOP, LCG, at EMDC. Makanyan naman pu keng kadua, ing alas 8 misa, ta pu lang mumunang misa, panimunan ne pung Among Jasper Sanita. Tang kaduang misa, deng offerors tamu reng Catechist, Couples for Christ, Media Ministry, DPCC, LOC, Legion of Mary 1 and 2. Panimunan na naman pung Among EJ Cruz. At itang kapat a misa, deng offerors tamu yapin deng CWL, El Shaddai, Greeters and Collectors, panimunan ne pung Among Marvin Dizon, sabi da, abayan ne kanung Among Mac Torre Carreon. So, baka adwa la pu retang gatpanapun. At kaybat ita pung katataulian, deng kayanakan, KBS, ing Pastulang Kayanakan na ning Mayap a Pastul o PYM, COMI, GSPC, SWC, Bulaon, Houseland, San Rafael, at Summerfields. Panimunan neng surprise. Keng pu makakabit keng kekatamu i Among Eli G. Dizon, pero pu mega pa-excuse ne pu kanaku, e pu kanu miratang anya. Surprise ya pu nung ninung magmisang 5:30 bukas. O, ninu pa mu? So, bukas ne pu ing kapiestan. Ay, ay, bukas ne ing kapiestan. Nung ngeni, mipapasyal ko keni, atin nang tidtad. E, wari ini sung bisperas ne pu. Atin nang tidtad, atin nang batsuy ne pu. Nya pin bukas, ay, e ko mawawala. Dening kekatamung kaparokya keni king Bulaon, panenayan da kayu. Pakabuklat do reng pasbul da kekayu, bang kanita pu kanu, O ita pin ing amanwa nang amung, e mu ing pakanan da kayu, nya kekayu, e yu sasalanan, munta ko bukas, pag-Sharon da ko pa. So, ita pu. At siyempre pu, ing menimuna king kekatamung banal a misa ngeni, sabi na gawa ne pu kanung panata. Nya pin balang bisperas na ning kafiesta ning kekatamung pakamalan a aligan ing Mayap a Pastul, ing pung magmisa tamu, e ku mu balu, Among, potang ala na ku keti ne. Pero hanggang next year, ya pa mu rin pu ing magmisang bisperas, ing pung It's worth the wait. E wari, ne pu, kaya pang menenaya tamu, Diyos ku naman, itang dimdam tamu kang Among asanting a reflection. I Among Mon Torres, palakpakan tayu pu i Among Mon Torres. Dakal pung dakal a salamat, Among. Kumbiran da ko pu sana kening libutad. Yan. At kaybat, mamagut tamu pung metung. Yan. Kakalat mi ing debosyun ning Mayap a Pastul nya. Panikwanan mi balang bale Katoliko, atin la sanang imahe na ning Mayap a Pastul. Deta pung ala pa, karen pung greeters and collectors, pakikitan yu la mu. Kenya pung Block 84. Makatuknang ya pu keng Block 84, lot number 10, Clarice Tolentino. Clarice Tolentino. Palakpakan tayu pu i Clarice. Santing na pu. Congratulations. Palakpakan tayu pu i Sister Clarice. Ing Ginu manatili ya keka, ing regalung tinggap mu ngening aldo iti sana makiwangis kang metung a mayap a tupa king Mayap a Pastul. Manatili ka kaya, e ka kakawani, never separate yourself from the shepherd of your life, Jesus Christ. Amen. Ngeni pu insensuan ne ning Among ing kekatamung pakamalan a aligan ning Mayap a Pastul, kabang itamu naman abe-abe tayang ikanta ing himno opisyal ning parokya. Itangan pu. Ibat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e mapapagal. Ikuan mi yang balen ming meitan, kasalpantayanan yang daralan, uling ika naman, king tula mi at king kasakitan. Itamu ngan pu, uling ika Jesus ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Ngeni miras kami keni Ginu, king bayung pastulang pinili mu. Akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika Jesus ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika Jesus ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Salamat mu naman. Palakpakan tayu pu i Father Aymard, kekatamung pastul. Dakal pung salamat king pamanatili, pamanaya. Migmisa ku pung alas 4 king parokya nang Father Sote, ka-batch na pu ngamung. Migkamali ku pung megalkula keng oras. 4 o'clock, meyari ku pu 5 o'clock. Balaku, kapit nang oras ing biyahe from Dila-Dila to Bulaon. Metung ya palang oras. So, migkamali ku pu keng pamangalkula keng oras. At manyawad ku pung maragul a dispensa kekayu. Malugud ya pa ing Apung Ginu uling alang masyadung traffic, pero marayu ya pu pala ing Dila-Dila, Santa Rita keng Bulaon. Ne pu, mig-mega dike kami, linual kami keng highway, mig-mega dike keng pasibayu, linub ke Del Rosario, lilipat kaming highway, miras kami keni keng Ninoy Aquino, at atin pa mung mete Bulaon, ale? Medyu maskup ya pu itang dalan. So, I'm really sorry for a miscalculation ning oras, ne pu. At salamat pu keng pamanaya. Nanu ing pamagkomunyon? Pamananggap at pamanatili. Pamanatili. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ume tana king pastulan ning Ginu, manatili king lugud na. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan.